хотя бы уверен, что прогулки на Марс начнутся лишь через многие сотни лет, но сроки меняются. Несколько растет перегрузка. Настроение бодрое. Самочувствие отличное. Началька прием. สวัสดีทุกท่านค่ะพบกับข้าวออสกับเวทีกลางขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะน่ารักมากเลยวันนี้พบกับพี่ออสนะคะกับเวทีกลางหรือ Main Stage วันนี้กับงาน NST Fair Thailand 2021 หรือว่ามหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2564 นะคะแน่นอนว่าทุกๆวันเนี่ยเราได้มีการนำเสนอเรื่องของวิทยาศาสตร์องค์ความรู้ต่างๆรวมถึงเป็นการให้แรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆทั่วประเทศไทยได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์นั้นน่าสนใจและมีประโยชน์ขนาดไหนปีนี้นะคะเรายังมีจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนรวมถึงทั้งในและต่างประเทศมากมายให้น้องๆได้สามารถศึกษาหาข้อมูลความรู้กันและสำหรับปีนี้เราจัดแบบไฮบริดนั่นคือ Virtual Science Fair นั่นก็คือการจัดงานแบบออฟไลน์คือน้องสามารถลงทะเบียนเพื่อ Walk in เข้ามาเยี่ยมชมงานของเราตลอด11วันนี้ที่ Impact เมืองทองธานีฮอลล์ 9-12 ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะหรือว่าน้องๆอยู่บ้านท่านสามารถชมกับคุณพ่อคุณแม่ได้เช่นกันค่ะในหลายช่องทางเลยค่ะเริ่มต้นที่ Facebook นะคะกดติดตามได้กันที่ NST Fair Thailand หรือสามารถกด Subscribe ติดตามใน YouTube ได้กับช่องของ NSM Thailand ค่ะรวมถึงเว็บไซต์ของเรา worldwideweb.thailandnstfair.com นะคะที่สำคัญปีนี้พิเศษมากๆเห็นน้องๆฮือฮากันสำหรับพี่วานแม่เจ๊เอ๋นะคะบรูด้าที่มีความยาวถึง11 เมตรแล้วก็น้องๆหลายท่านนะคะเดินมาบอกเลยว่าโอ้พี่โอ๊ตน่าสนใจมากเพราะว่าเรามีระบบ AR ที่เรียกว่าสามารถเคลื่อนไหวได้แล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวของวานบรูด้าได้เช่นกันอีกหนึ่งก็น่าสนใจกับไฮไลท์ในปีนี้เราได้นำเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนก็ดีรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะคะแล้วก็ได้นำเอาเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับ 5G วันนี้เรามีนวัตกรรม 5G จากหัวเว่ย 5G Innovation Center นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์กับ Service Robot เราจะมีหุ่นยนต์ต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลด้วยสำหรับ Universal Cobot นะคะเป็นแขนกลอัจฉริยะค่ะที่สามารถทำงานในส่วนของภาคการผลิตและก็สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์กับเราได้เช่นกัน 5G VR Games นะคะน้องๆสามารถสนุกกับการเข้าสู่โลกแห่งความเสมือนจริงได้และเรายังมี VR Live Broadcast เสมือนเข้าไปอยู่ท่ามกลางทุกเหตุการณ์จริงผ่านการถ่ายทอดสดแบบ360 องศารวมถึงนะคะ AR glasses for 5G medical teleconsultant และอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนั่นคือโครงกระดูกค่ะหรือ skeleton museum นั่นเองนะคะที่บอกไปว่านอกจากเรามีแม่วานนะคะบรูด้าแล้วเนี่ยแม่เจ๊เอ๋เรายังมีการ live AR gimmick ให้สามารถแหวกว่ายได้เสมือนจริงอีกต่างหากและทุกๆวันนะคะสำหรับกิจกรรมของเรากับการ NST Fair ที่ Main Stage แห่งนี้เราก็จะมีการมอบรางวัลทั้งให้หน่วยงานรวมถึงผู้ชนะต่างๆทั่วไทยเรายังมีการสัมมนาการเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมต่างๆให้ทุกคนนั้นได้มีความรู้แล้วก็สามารถต่อยอดและยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพนะหรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจวิทยาศาสตร์นะคะสามารถมีไอเดียนะคะความคิดสร้างสรรค์ว่าในอนาคตถ้าเกิดน้องชื่นชอบน้องสามารถต่อยอดในเรื่องใดๆได้อีกวันนี้ค่ะกับอีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือว่า GISTDA วันนี้เราจะได้พบกับพวกเขาพร้อมกับ
การเสวนาพูดคุยกับนักบินอวกาศรัสเซียวันนี้นะคะนอกจากเราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook รวมถึงใน NSM นะคะ Thailand YouTube แล้วเนี่ยเราจะได้พูดคุยกับนักบินอวกาศนะคะผ่านทางไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ต่อจากนี้ไปถ้าหากน้องๆคนไหนที่เยี่ยมชมเราผ่านทาง Facebook YouTube หรือว่านั่งชมกับเราหน้าเวทีแห่งนี้มีคำถามถือเป็นโอกาสที่ดีทีเดียวที่น้องสามารถได้คุยกับนักบินอวกาศท่านนี้แล้วก็ชั่วโมงนี้มอบเวทีให้กับ GISTDA เลยนะคะน้องๆค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมงานจาก GISTDA เลยค่ะสวัสดีค่ะเรียนท่านเยฟสกินีไทมคินเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยและคณะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมฉลองครบรอบ 60 ปีของการส่งนักบินสู่ห้วงอวกาศค่ะ Dear His Excellency Yevgeny Chomikai, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Russian Federation to the Kingdom of Thailand, and dear honorable guests, welcome to the 60th anniversary of first human flight to space station. ค่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะคะเป็นการเสวนากับนักบินอวกาศนะคะก่อนอื่นนะคะทำความรู้จักกับนักบินอวกาศสั้นๆนะคะคือท่านคุณเซอร์เจย์นิโคลัสเยวิชเลวินนักบินอวกาศชาวรัสเซียนะคะซึ่งได้รับเลือกนะคะให้ปฏิบัติภารกิจนะคะระหว่างเดือนพฤษภาคมนะคะถึงเดือนกันยายนนะคะในปีคริสตศักราช 2012 ค่ะ We will begin the highlight greeting speech from the Russian cosmonaut, Mr. Sergey Nikolaevich Levin. He was born in 1966 in Moscow and served as a crew member aboard the International Space Station on 2012. Please give a round of applause to welcome him. ขอเสียงตบมือค่ะ Hello, dear friends. Guys, my name is Sergey Koronov. I am from Gagarin's Training Center just now. Hello one more time. This year we celebrate great data. 60 years from the first manned spaceflight Yuri Alexeyevich Gagarin. And this space flight was in 1961, April 12th. And of course, during this period, 60 years period, there are a lot of fantastic and great events in space, in human being in space. First trip of Gagarin to the flight, first walk outside the spacecraft, Soviet cosmonaut Leonov, Soviet woman was the first in this space, Valentina Tereshkova. And there are a lot of events, and for example, Svetlana Savitskaya, the first woman, Soviet woman who walked outside the space station. And during this period, there are a lot of orbital spacecrafts and space station, orbital space station. And of course, we know about first expeditions to the moon, United States astronaut. And 2 years ago, we celebrated this data, great data, 50 years of these first expeditions to the moon. And there are a lot of first cosmonauts from other countries, for example, India, Mongolia, and cosmonauts from some countries from Europe, for example, Poland, Hungary, and
Czech Republic and Slovakia and other countries. And these cosmonauts from these countries were flight with our Soviet cosmonaut on board the Soviet spacecrafts. And just now, some first team of Indian cosmonauts, and they called Gaganauts. They finished just now their training session in Russia in our cosmonaut training center, and they are preparing their first flight. And just now they're in India, and we wait their first trip to the space. And their spacecraft is designed and used Russian service part and of their spacecraft, life support system, I mean. And just now we continue our international and partnerships in space. For example, in International Space Station, we are working with many countries. For example, in my expedition, there were people from Europe Space Agency, from United States Space Agency, Japan, from Japan, Japanese cosmonaut, astronaut, and women astronauts from United States. And of course, it was interesting partnerships in International Space Station. And of course, we are ready and we are invited to work together in space. And welcome to Russia, welcome to Gagarin's Cosmonaut Training Center, and welcome to the space with us. Thank you very much, and I'm ready. If you have some questions, I'm ready to answer. Thank you very much, Mr. Sergey Nikolaevich Levin. So it's clear that Russian space activity is one of the leading of all around the world. We have the first human in space, we have the first woman in space, and currently we have around the globe cooperation from Russian government and other government agencies around the world. So I would like to start the Q&A session. May I pass to Ms. Paripat to collect the question. ค่ะสำหรับช่วงตอบคำถามนะคะก็สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามนะคะสามารถยกมือแล้วก็ถามได้เลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่นะคะนำไมค์ไปถามที่ท่านนั่งอยู่เลยนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ Facebook นะคะสามารถถามมาได้ในคอมเมนต์เลยนะคะค่ะในระหว่างนี้นะคะจะมีคำถามที่ทางผู้ชมทางบ้านนะคะได้ถามมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับ Facebook นะคะค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะก็คือว่าอะไรคือความแตกต่างนะคะระหว่างการเป็นนักบินอวกาศบนผิวโลกนะคะกับการบินบนสถานีอวกาศนานาชาตินะคะ Hello, Mr. Sergey Levin. We have the first question is about the space. What the difference of the suborbital flights, such as being on the Virgin Galactic flight and the orbital flight, like being in the International Space Station? Can you explain briefly to the young generation to differentiate what's the line of being in space? Of course, suborbital flights to the space, of course, it is interesting. And as for me, I'm going to fly to suborbital flight to the space. But of course, it's not so interesting like flying around the space, around the Earth in space during more than one cycle. And we can, for example, like International Space Station, we can
make a lot of scientific experiments. And for example, just now we have new laboratory module on board the space station, and Russian laboratory module, and we can produce and we can make and we can have a lot of scientific experiments using this module. And of course, we welcome all countries to take part in our job in space on board the space station. Orbital flights, suborbital flights, it's very short flights, of course, and it takes maybe a few minutes zero gravity condition and finish. And duration is more, I think, less than an hour from the launch to the landing. It's very short flight, and just now we are discussing these people. Can we call these people cosmonauts and astronauts because of its only suborbital flights, and it's not enough to be calling cosmonaut or astronaut because of it's necessary to have only not less than one flight, one cycle around the Earth. That's why I recommend you to fly more than one cycle using our Russian spacecrafts, because of just now in December, two Japanese cosmonauts will fly using our spacecraft, Russian spacecraft, more, I think it's maybe a week and a little bit more, a week, maybe 10 days in space, and I think it will be a very interesting expedition, a lot of scientific experiments, educational program, and we can support, and our cosmonauts and our instructors on the Earth, we can support your scientific program, your educational program for your countries, and for example, for Thailand country, and we are ready to support you in space. Not suborbital flight to the space, but it's better for you to fly more than one cycle around the Earth. It's more interesting, and of course higher, and we can compare the altitude, for example, 100 orbital, suborbital, and 400.5 higher orbital, and one cycle of orbital in International Space Station. That's why I think it's, I prefer, of course, to fly in space, to the space using International Space Station, and of course we can use our new Russian laboratory module. All right. Thank you for your question. All right. Thank you very much, Mr. Sergey. So let me translate and explain briefly in Thai language. Mr. Sergey ตอบมาว่าความแตกต่างระหว่างการอยู่ในพื้นโลกนะครับกับการอยู่นอกอวกาศก็คือถ้าเกิดเอาง่ายที่สุดก็คือถ้าเกิดเราบินรอบโลกครบอย่างน้อย1รอบเนี่ยก็อาจจะนับได้ว่าเราอยู่ในอวกาศแล้วอย่างเช่นถ้าเกิดเราขึ้นเครื่องบินขึ้นไปสูงครับแต่ว่าเราบินจากประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยไม่นับว่าเป็นอยู่ในอวกาศนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ครบ1รอบแต่ถ้าเกิดเราเป็นนักบินอวกาศขึ้นไปที่สถานีอวกาศนานาชาติเรามีระยะเวลาในการอยู่ตรงนั้นเนี่ยเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ข้อดีของการอยู่ในอวกาศเนี่ยก็คือเราสามารถทำการทดลองได้หลากหลายรูปแบบนะครับในสถานีอวกาศนานาชาติยกตัวอย่างนะครับเราสามารถส่งอุปกรณ์ไปทำการทดลองอย่างเช่นทดลองปลูกพืชทดลองการกินอาหารในสภาวะไร้น้ำหนักหรือว่าทดลองทางวิทยาศาสตร์อื่นๆเช่นการทดลองการรับรังสีเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะศึกษาค้นคว้าวิจัยในอวกาศเนี่ยก็ควรที่จะส่งขึ้นไปในระดับที่สามารถโคจรรอบโลกได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับเนื่องจากว่าเราจะมีเวลาในการเตรียมตัวแล้วก็ทดลองทางวิทยาศาสตร์มากกว่าครับ
เดี๋ยวต่อไปขอเชิญคุณปริพัฒน์ในคำถามข้อที่2ครับค่ะในสำหรับคำถามข้อที่2นะคะจากทาง Facebook ของ GISTDA นะคะของคุณพีรมนนะคะศรีกูมินนะคะถามว่าเมื่ออยู่บนอวกาศนะคะหากคุณมองกลับมายังโลกนะคะคุณอยากเห็นอะไรมากที่สุดเหตุผลอะไรค่ะ Mr. Sergey, we got a second question from the audience on the live session. So the second question is, when you are onboarding the International Space Station and look back to the Earth, what kind of picture you are expected to see most, and why you want to see those pictures? Ожидали все-таки, что выйдет реально. Нет? Нет. Именно про то, что ожидают, Это вот beautiful view from the International Space Station, watching through my window to the Earth. Of course, it was great, and I think just now you can see the picture that I could see from the ISS. Of course, the same picture, a lot of lights, of course, and at night part of the Earth. Very thin atmosphere, and of course we have to protect and save our planet. For example, after landing, Yuri Alexeyevich Gagarin told to people that our Earth is beautiful, and we have to save it and to protect, of course, and make it our planet better and brighter. That's why, of course, we think just now we are thinking about ecological questions. We have a very big program on board the space station. I mean, ecological program. A lot of parts and some cities, some deserts, some rivers, and some seas, some glaciers we can monitor, and these parts are after our monitoring and controlling. And I think this answer. All right, thank you very much. Let me explain in Thai briefly. Mr. Sergey ตอบมาว่าภาพที่เขาอยากเห็นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจของเขานะครับก็คือการสำรวจโลกเนี่ยจากมุมมองของสถานีอวกาศนานาชาตินะครับการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยมันจะโคจรรอบโลกเนี่ยครั้งหนึ่งหลายๆวันหนึ่งเนี่ยหลายๆครั้งแล้วก็สามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเมืองแต่ละเมืองหรือว่าแม่น้ำแต่ละสายได้อย่างค่อนข้างถี่ถ้วนถี่นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของสถานที่เดิมๆแต่ว่าแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับทำให้เนี่ยเขารู้สึกไม่มีความเบื่อหน่ายหรือซ้ำซากจำเจนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาต้องทำตามภารกิจแต่ก็เป็นสิ่งที่เขาชอบทำด้วยเช่นกันครับค่ะและสำหรับคำถามที่3นะคะค่ะคำถามที่3นี้นะคะจากคุณระพีพันธ์นะคะถามว่าอยากรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบไม่มีกลางวันกลางคืนนะคะดูได้จากนาฬิกาอย่างเดียวนะคะมีผลอะไรกับการใช้ชีวิตในอวกาศนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งถามว่าอยู่บนนั้นเหงาไหมค่ะ Mr. Sergey, we have the last question. So it's two questions, but we combine it into single question. Because the ISS moving very fast, so you cannot differentiate between day and night. So how you manage your time schedule, and because you are being there in such a tiny space, how you manage not to feel lonely being on the space with limited space. Вот так. День и ночь меняется, как вы с этим справляетесь? Ну, что-то не говорим.
Yes, it is a very interesting question, of course, but we have a lot of work and job, different kind of job on board the space station, and we are living on schedule on Greenwich time, not Moscow time and not Houston time, on Greenwich time. That's why it doesn't matter what just now night on the Earth or day on the Earth. But it is very interesting that we can see the sunrise 16 times per one day and per 24 hours, 16 times. But we didn't have any time to watch through the window every sunset, and because of we had a lot of job and we, for example, as to me and for my colleagues, we didn't feel the difference because of we live on Greenwich time and no any problems. But of course, it's very nice sunrise and sunsets. It's huge view, and I like it very much. But no time to see it every time. Thank you. Welcome to the International Space Station, and you can see this sunset and sunrise with us together. And how you manage not to feel lonely when you are being in the space station? Как вы наверное, чувствуете себя одиноко, как вы много работы. Of course, we work together with my friends, and for example, there are 3 and 4 people on board the space station, and we are friends, people from different countries. That's why I felt very good, because we had sometimes we had a chat, and of course a lot of job, and sometimes we can work together and separately, and sometimes I can call to my friends to the Earth and no any problems, and we are talking with mission control centers, with Moscow Mission Control Center and Houston and some others. That's why I felt very good, and I worked during 4 months on board the space station, and I felt I felt very good, and I didn't feel any problems with my feelings. All right. Thank you. Thank you very much. It's very clear for his answer, and let me translate in Thai. Mr. Sergey ตอบกลับมานะครับว่าถึงแม้ที่สถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเคลื่อนผ่านไทม์โซนหลายไทม์โซนนะครับเขตเวลาหลายเขตเวลาแต่เขายึดถือเขตเวลาเดียวก็คือ Greenwich นะครับก็คือเป็นเวลากลางของโลกนี่เองนะครับซึ่งเขาก็จะใช้เวลา24ชั่วโมงเท่ากับเราเพียงแต่ว่าเขาจะเห็นใน1วันเนี่ยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย16ครั้งแล้วก็พระอาทิตย์ตกดิน16ครั้งนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นภาพที่สวยงามมากแล้วเขาไม่มีวันเบื่อเลยที่จะได้เห็นการขึ้นของพระอาทิตย์แล้วก็การตกของพระอาทิตย์16ครั้งต่อวันนะครับแต่เขาไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เนื่องจากว่าเขาก็มีภารกิจค่อนข้างแน่นนะครับก็ในตารางเวลาของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเต็มในแต่ละวันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขามีเวลาว่างก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปฏิบัติการทดลองหรือว่าบำรุงรักษาตัวสถานีอวกาศนานาชาตินะครับส่วนอีกคำถามหนึ่งว่าเขารู้สึกเหงาไหมนะครับเขาตอบกลับมาว่า
ไม่เหงาเนื่องจากว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเขามีเพื่อนอีก4คนหรือว่ามากกว่านั้นในแต่ละช่วงเวลาซึ่งเพื่อนเหล่านี้เนี่ยครับจะมาจากหลากหลายเชื้อชาตินะครับจากรัสเซียบ้างหรือว่าประเทศอื่นอย่างเช่นอเมริกาหรือว่ายุโรปนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการที่เขาได้อยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยไม่ได้คุยแค่4คนนะครับบางครั้งเขาติดต่อสื่อสารกับสถานีควบคุมภาคพื้นดินอย่างเช่นที่มอสโกนะครับที่สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าสามารถโทรกลับมายังพื้นโลกได้นะครับด้วยเทคโนโลยีสื่อสารที่ล้ำหน้าขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกเบื่อเลยในขณะที่เขาปฏิบัติงานอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติครับผมค่ะนะคะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหัวข้อแรกนะคะในการเสวนากับนักบินอวกาศนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much Mr. Sergey please give the round of applause to Mr. Sergey Nikolayevich Levin for such a wonderful greeting speech and insightful answer ขอเสียงปรบมือด้วยครับ Goodbyeเขาพูดอะไรอยู่ครับdue to could you repeat your last sentence just now can continue our session and she is ready to explain in some details and are you ready to present here? Yes. So the next session, I will continue with the presentation on history of space exploration, current achievements and future plan, presented by Mr. Natalia Maslakova, specialist at the Youth Educational Cosmo Center in Yuri Gagarin Research and Test Cosmonaut Training Center ค่ะสำหรับในหัวข้อถัดมานะคะเป็นกิจกรรมเสวนานะคะในหัวข้อความเป็นมาของการสำรวจอวกาศความสำเร็จนะคะและแผนการดำเนินงานในอนาคตนะคะโดยคุณนาตาเลียมาสกาวาผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ฝึกอบรมนักบินอวกาศกาการินรีเสิร์ชแอนด์เทสค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Hello dear friends. I'm so glad to greet you here in our training center. So I'm working in Cosmo Center and we suggest, different tours, different lectures and different programs for representatives of different ages, starting from children and up to adults. We have a lot of interesting things. Unfortunately today I'm a bit pressed for time and I cannot tell you everything that we can present and can tell and just arouse the interest of the younger generation. But I will try to give a short lecture about the history and our future achievements and so I continue. So the name of the lecture, the achievements of Soviet-Russian cosmonautics, history and modernity. Tsiolkovsky Konstantin is a Russian scientist, inventor, stood at the origins of Russian cosmonautics, being its founder. Tsiolkovsky developed the theory of multi-stage rockets and was the first to study the possibility of using a rocket for flights outside the Earth's atmosphere. He was one of the most outstanding scientists of the 20th century.
into space on jet propulsion. This genius idea of Tsiolkovsky became a reality thanks to the design talent of Sergey Koronov. Sergey Koronov is one of the most outstanding Soviet scientists, designer of rocket and space system. Together with his fellow enthusiasts, he created the Jet Propulsion Research Group, and he was the developer of the world's first space rocket, which delivered the first artificial Earth satellites for various purposes, and spacecraft, on which man made space flights for the first time in history. On October the 4th, in 1947, the Soviet Union launched the first ever artificial satellite into the Earth's orbit. The purpose of the launch is to check the correctness of the calculation and to investigate. The satellite was supposed to transmit signals that any radar amateur could hear. The device has successfully coped with its mission, and the flight duration was 3 months. The launch of the world's first satellite opened the space age in the history of mankind. Belka and Strelka, these are names of the first dogs. The first successful orbital flights was made by the Soviet cosmonauts, dogs Belka and Strelka, in August in 1960 on Sputnik 5 spacecraft. The flight lasted over 25 hours. The main purpose of sending animals into space was to test the possibility of manned flight into the outer space. To prepare a person for space flights, to prepare man, the world's first cosmonaut training center was created, which began functioning in summer of 1960 in Zelenin-Gorodok, where actually the cosmonaut center is now. And now it has the name the Cosmonaut Training Center by Yuri Gagarin. After his death, the center started to have his name. Yuri Gagarin is the hero of the Soviet Union, and in April the 12th, in 1961, Vostok spacecraft with Yuri Gagarin on board had been launched. The spacecraft was launched into orbit and made one orbit around the Earth. This was the whole flight. The world's first space flight lasted 108 minutes, and it was very successful. The further fate of the first cosmonaut, unfortunately, ended tragically. On March 27, in 1968, Yuri Gagarin died at the age of 35 years only in a plane crash while performing a training flight. German Titov is the Soviet cosmonaut, the first person who completed a long space flight, more than a day. For that time, it was the longest flight. The youngest cosmonaut, he was only 25 years old in the history of manned cosmonauts. The hero also of the Soviet Union, he made a space flight on Vostok 2 spacecraft that lasted 1 day and 1 hour in August the 6th in 1961. The first group space flight was carried out by cosmonauts Andrei Nikolaev on Vostok 3 spacecraft and Pavel Popovich on Vostok 4 spacecraft. Vostok 3 was launched on August 11 in 1962. And a day later, Vostok 4 was launched. So just for you to understand, Vostok crafts were the first crafts that were designed in our history of cosmonauts. Later then we had different kind of spacecraft, and I will speak about that a little bit later. So Vostok then was hot, and then Soyuz crafts that are used now and are believed the most
safe and checked means of transporting the crew to the board of the station. Bykovsky Valery is a Soviet cosmonaut who had made 3 flights into space. He made his first flight into space on Vostok 5. So now you see we have Vostok crafts already in 1963. Today this flight remains the longest single flight. Simultaneously with Vostok 5, Vostok 6 spacecraft was in space, piloted by the world's first woman cosmonaut, Valentina Tereshkova. Valentina Tereshkova is the first female cosmonaut, the only woman in the world who had the youngest age at the time of orbital flight. She was only 26 years old. She made her space flight in June in 1963 on Vostok 6 spacecraft and spent more than 2 days. And she was the first woman who gave birth after the flight. She was married to Soviet cosmonaut Andrian Nikolaev, and they were concerned about, the future and about the pregnancy. But everything was all right, and she gave birth to a wonderful girl. And one more thing was open for the future exploration. It is possible to give birth after the space flight. Komarov Vladimir is a Soviet cosmonaut. He is a hero of the Soviet Union twice. First of all, he was the commander of the world's first 3-man Soviet spacecraft crew. He has made his first flight on Voskhod 1 and Soyuz 1. His flight on Soyuz craft had missed tragically. It was constructed on the base of Voskhod and Vostok. He supposed that the flight could end with his death. He knew and he had a suspicion, but he had to make and to fulfill the mission. He flew. He fulfilled the mission. That was the orbital station. But while descending, there was a problem with the parachute system. It didn't open properly, and unfortunately he died. In a year, in 1968, Soyuz 2 had been launched just to check the parachute system. Successfully launched, and it was unmanned. But unfortunately, it was our first tragedy in our history. Just to say, in our history, we have 4 tragedies. Vladimir Komarov and Volkov Dobrovolsky-Patsayev, just because they were not wearing spacesuits. But in comparison to other, for example, to death of astronauts from other countries, the number is quite minimum. And this center is believed is one of the first and the best in the world, where best cosmonauts and astronauts are being trained. The next space record is dedicated to the meeting over the planet of 2 spacecraft, Soyuz 4 and Soyuz 5, in January of 1969. The launch of the 2 ships took place with the difference of 1 day, and it was the world's first docking of 2 manned spacecrafts. During the legendary docking, the active craft was Soyuz 4, piloted by Vladimir Shatalov. The 2 ships, the 2 crafts, were docked for 4 hours and 35 minutes. The meeting over the planet of the 2 spacecraft became the first stage in the implementation of the International Space Program Soyuz Apollo.
I know that I have to finish. That is even less than I planned to say, less than a half. It is just 1/3 of this short lecture that we have prepared for you. But unfortunately, I'm pressed for time, and I hope that for further lectures, you're welcome in our center, in our Cosmos Center, and with pleasure, we would continue our work with you. All right. Thank you very much, Ms. Natalia Maslakova, for the presentation. Unfortunately, we haven't finished the legendary of the Russian space progress yet. So you are very first pioneer in the space development and space technology, no doubt. Anyway, because you come from the Educational Cosmos Center, so we select some of the questions that might be a good interest for the educational purpose and the young generation. ค่ะสำหรับคุณนาตาเลียนะคะจากสถาบันนะคะการสอนนักบินอวกาศนะคะกาการินนะคะดังนั้นคำถามนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการบินการเทรนนิ่งนะคะโดยมีคำถามนะคะจากคุณณภัสนะคะมาหมัดนะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะถามว่าหนูอยากเป็นนักบินอวกาศค่ะมีสิทธิ์ที่จะเป็นไหมคะและต้องเลือกเรียนอะไรคะ The first question is from a high school girl who would like to become a cosmonaut. So right now she studies in the high school level, but she would like to know what kind of training and what kind of field of study that she have to select when she attend the university level to become an astronaut. I got your question. Thank you. That's a very interesting question. Just, to be a cosmonaut, you need to have the higher education first of all. Preferably in, special spheres. But now a cosmonaut can be even, just having good health, age not older than 35 years, weight not more than 90 kilos, and height not more than 1 meter 90 centimeters. That is about the spacecraft construction. It's fine that you just send the application and then you will be checked by doctors because you need to have very good health. Also, psychologists, I suppose, are the most important people who decide if a person ready, because it is a very tough psychological work. And not everyone can be, under these stressful situations and just to make out. And that's why psychologists take the decision if a person able. The other thing, we have a very good training base, and the centrifuge is one of the most important training base. So that while the flight, a person is stressed by over G's. They can be from 4 up to 8 G's. And first of all, when a person gave the application, he's checked on the centrifuge, just on the subject to check if he can stand these over G's. While this start, by the way, takes 8 minutes 48 seconds, but the over G's are not very high. And while the descending, especially if the descending is, at an unplanned dock, that can
reach up to 8Gs, and it is very stressful to a human being body. That's why that is very important to check a person. So I hope that I have answered the question. Thank you very much, Ms. Natalia, for such a very in-depth answer. Let me translate and make it shorter version in Thai language. Mr. คุณนาตาเลียนะครับตอบกลับมาว่าถ้าเกิดอยากเป็นนักบินอวกาศเนี่ยครับสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพของเราครับต้องแข็งแรงนะครับก็คือเนื่องจากว่าจะต้องทนรับสภาวะในการถูกส่งอยู่ในจรวดเพื่อส่งขึ้นไปในอวกาศนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีความแข็งแรงพอตัวรับแรงกดดันจาก G-force สูงๆระดับ 8G ได้นะครับก็คือ8เท่าของแรงโน้มถ่วงโลกนะครับนอกจากสุขภาพแล้วร่างกายแล้วยังต้องมีการคำนึงถึงสุขภาพจิตใจด้วยนะครับก็คือ Psychology ของเรานะครับเพราะว่าเราขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเว้งว้างเคว้งคว้างโดดเดี่ยวอยู่ในอวกาศได้นะครับดังนั้นก็ต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็จิตใจที่แข็งแรงด้วยส่วนการศึกษาเนี่ยสามารถศึกษาอะไรก็ได้ครับจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้จะเป็นแพทย์ก็ได้จะเป็นวิศวกรก็ได้ครับก็คือบนอวกาศเนี่ยเราต้องการทุกคนที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างหลากหลายนะครับดังนั้นน้องจะเลือกเรียนสาขาไหนก็ไม่เป็นไรครับขอแค่มีความสนใจด้านอวกาศนะครับแล้วก็มีสุขภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงครับผมค่ะผู้ชมทางนี้มีใครมีคำถามอะไรไหมคะสามารถยกมือถามได้เลยนะคะค่ะค่ะน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายจากผู้ชมทางห้องส่งนะคะ Good afternoon, Ms. Natalia. I believe that there are many in the young generation that would like to be the cosmonaut, and maybe some of them would like to be trained to be the cosmonaut. But my question is it possible for them to contact the institute directly to be trained to be the cosmonaut, or we need to have the agreement between the country? Actually, there should be the agreement, and our boss, I would say, just makes the decision. So definitely, you need to contact with the administration of the center, and everything is possible because we just propose the educational part. The center, actually, its main function is to train cosmonauts, and we just speak of the educational part, and other questions you have to decide with the other departments, I suppose, through the embassy, and all these official things should be prepared. Did I get your question? Did you get me right? And have I answered the question? Yes, I think she said she fully understand the answer. So let me explain briefly in Thai about the question and the answer as well. คุณทางท่านผู้ชมด้านล่างนะครับถามมาว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยอยากเป็นนักบินอวกาศเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีความสามารถในการส่งนักบินอวกาศได้เองเนี่ยจะมีทางไหนหรือเปล่าที่สามารถส่งเยาวชนไทยเนี่ยไปเข้าร่วมโครงการนักบินอวกาศของประเทศรัสเซียนะครับก็ได้คำตอบจากคุณนาตาเลียนะครับว่าเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะต้องลองติดต่อผ่านทางสำนักงานนะครับอย่างเช่นติดต่อไปทางสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยนะครับหรือว่าติดต่อไปยังสถานฝึกนักบินอวกาศของรัสเซียนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มีหน่วยงานหลักด้านอวกาศอย่างเช่น GISTDA ของประเทศไทยนะครับที่มีบทบาททางด้านส่งเสริมการรับรู้ด้านอวกาศเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอวกาศหรือว่าอยากเป็นนักบินอวกาศเนี่ยก็สามารถลองติดต่อเข้ามามันมีโปรแกรมประกวดมากมายครับแล้วก็เราจะคัดเลือกเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยแหละครับเป็นตัวแทนส่งไปด้านความร่วมมือระหว่างนานาชาตินะครับถ้าเกิดมีโอกาส
ที่เกิดขึ้นว่าเขาจะรับเยาวชนรุ่นใหม่ไปเทรนเนี่ยครับเราก็จะคัดเลือกเยาวชนเนี่ยที่เป็นตัวแทนไปเข้าร่วมนะครับแล้วก็จะเพิ่มโอกาสที่จะเห็นเยาวชนคนไทยรุ่นใหม่นะครับสามารถเป็นนักบินอวกาศในอนาคตได้ครับผมค่ะนะคะก็ขอปิดหัวข้อในการเสวนานะคะในช่วงแรกแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณคุณนาตาเลียมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ That's the end of the this session presented by Miss Natalia. Please give a round of applause to thank you her. ขอเสียงปรบมือด้วยครับค่ะขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you. It was my pleasure. Hope to contact with you again. Yes, hope to see you again. Bye bye. ครับก็จบเซสชั่นแรกไปแล้วนะครับที่มีการพูดคุยกับนักบินอวกาศนะครับแล้วก็เรียนรู้ประวัติเทคโนโลยีอวกาศของประเทศรัสเซียนะครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการนำเสนอจากประเทศรัสเซียเช่นกันครับแต่ว่าจะเป็นแนวเทคนิคมากขึ้นนะครับจะเสนอทั้งหมด3หัวข้อนะครับเกี่ยวกับการใช้งานจากอวกาศทำยังไงที่จะเสริมสร้างธุรกิจในประเทศส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมรวมถึงโอกาสที่จะทำธุรกิจในอนาคตที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยีอวกาศนะครับผมโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เรา3คนอยู่ด้วยกันก่อนน้องๆค่ะประมือกับพี่อธิพัฒน์แล้วก็พี่ปฏิพัฒน์ด้วยนะคะใช่ไหมพี่อ้นอ่านชื่อถูกใช่ไหมปฏิพัฒน์เดี๋ยวเชิญมาตรงนี้ก่อนจริงๆเรามีอีก1ช่วงด้วยกันสำหรับการเสวนาสำหรับนะคะสปีกเกอร์ต่างชาติแล้วก็วันนี้โมเดเลเตอร์2ท่านนะคะจาก GISTDA ก็ให้เกียรติมาพูดคุยแล้วก็รวมถึงมาแปลให้กับพวกเราได้รู้จักกันซึ่งเดี๋ยวช่วงต่อไปเมื่อกี้น้องบอกไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศถูกไหมคะมีสปีกเกอร์กี่ท่านเอ่ย3 ท่านด้วยกันนะคะ3ใช่ไหมคะใช่ค่ะ3 ท่านนะคะจาก3 บริษัทเลยค่ะจากประเทศรัสเซียค่ะบอกเราได้ไหมคร่าวๆว่าสิ่งที่ทั้ง3ท่านจะมาคุยกับเราในวันนี้เดี๋ยวเชิญตรงกลางนิดนึงพอดีเรากำลังไลฟ์สตรีมมิ่งผ่านทาง GISTDA Fanpage นะคะรวมถึงใน thailandnscfair.com กันด้วยนะคะทั้ง3ท่านจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศที่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยของเรายังไม่มีแอสโทรนอตคนไหนที่จะสามารถไปเลยแต่ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยน้องๆเยาวชนก็สามารถเป็นได้เหมือนกันทีนี้เรามาต่อยอดกับเรื่องของสปีกเกอร์อีก3ท่านเมื่อกี้บอกไปทั้ง3ท่านก็จะมาทั้ง3บริษัทเลยเกี่ยวข้องกับบริษัทไหนบ้างคะค่ะสำหรับหัวข้อที่จะเสวนาในช่วงต่อจากนี้นะคะจะเป็นจะเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจนิดหนึ่งค่ะก็คือว่าจะลงลึกไปถึงหัวข้อที่ใช้งานเทคโนโลยีจากอวกาศแล้วนะคะก็จะเป็นหัวข้อแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนะคะที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นกรณีศึกษาจากสหพันธรัฐรัสเซียค่ะคือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเนาะจริงๆตอนนี้เดี๋ยวเรารอไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะจากสปีกเกอร์หรือวิทยากรซึ่งเราจะมีการพูดคุยระยะไกลกันที่เขาเรียกว่า Zoom นั่นเองแต่ว่าในช่วงนี้พี่อ๊อตมีสิ่งที่อยากจะมอบให้นะคะนั่นก็คือกระเป๋าสวยๆจริงๆเนี่ยหลายๆคนถ้าเกิดไปมาหลายบูธเนี่ยก็จะได้ของรางวัลกันเยอะแล้วแต่คำถามพี่อ๊อตมีง่ายนิดเดียวข้างล่างสามารถตอบได้แล้วก็ยกมือได้เลยนั้นเราจะมีไมโครโฟนจากพี่ไลเอาไปให้กับคุณน้องเลยตรงนู้นถามว่านักบินอวกาศรัสเซียที่ทั้ง2ท่านได้คุยกันเมื่อต้นชั่วโมงที่ผ่านมาชื่อว่าอะไรคะง่ายมากมีแจกกี่รางวัลคะแจก2ไม่เดี๋ยวพี่อ๊อตถามก่อนคำถามหนึ่งเดี๋ยวคำถามที่2เดี๋ยวให้น้องปริพัฒน์ถามอยากตอบลองเดาได้นะแต่จริงๆมันก็ยังไม่ถึงชั่วโมงนะสามารถจำได้อยู่นักบินอวกาศที่ทั้ง2ท่านนะคะจากทีมงานของ GISTDA ได้สัมภาษณ์ก่อนมิสนาตาเลียชื่อว่ามิสเตอร์อะไรยกมือหน่อยสิพี่โอ๊ตอยากเห็นคนกล้าชื่อเขาจะเฉพาะป่ะเพราะประเทศนี้คือต้องออกเสียงหรือว่าแอคเซนต์อะไรประมาณอย่างเงี้ยขึ้นต้นในตัว S ละกันลองเดาไหมยกมือได้ไมโครโฟนไปค่ะตอบว่ามิสเตอร์เซอร์เจครับเซอร์เกย์หรือเซอร์เกย์ถูกต้องค่ะต้องขึ้นมารับรางวัลเลยเนาะเดี๋ยวให้
โมเดเลเตอร์2ท่านมอบให้เลยนะคะวันนี้ยินดีด้วยนะคะแสดงว่าเป็นคนที่ตั้งใจฟังมากๆเลยบูธของจิสต้าอยู่ตรงไหนคะพอจะบอกได้ไหมอยู่ตรงไหนคะอยู่มุมไหนอยู่ฮอลไหนของงานเอ่ยยินดีด้วยนะคะโอเคมาจากที่ไหนคะบ้านสมเด็จคณะอะไรคะครุศาสตร์โอเคยินดีด้วยนะคะไปเดี๋ยวขออนุญาตน้องค่ะเดี๋ยวพี่ขออีก1รูปด้วยกันพอดีช่างภาพเก็บภาพไม่ทันนะคะเดี๋ยวมองต้องกล้องตรงกลางค่ะบูธจิสต้าอยู่ตรงไหนไปเยี่ยมเยียนมาแล้วเรียงเอ่ยอยู่ตรงไหนคะอยู่ด้านซ้ายนะครับซ้ายมือของผมขวามือของท่านผู้ฟังนะครับก็จะบอกว่ามีคนที่ตอบถูกด้วยนะคะกับมิสเตอร์เซอร์เกย์เรวินนะคะในไลฟ์เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ตอบถูกนะเดี๋ยวเราจะมีเจ้าที่ติดต่อกลับไปหรือน้องสามารถอินบ็อกซ์มาได้เดี๋ยวเรามีของรางวัลนะคะผ่านทางไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยส่งให้น้องด้วยเลยถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะคำถามที่2เอาง่ายๆเลยปริพัฒน์จะถามอะไรดีสำหรับน้องๆข้างล่างดีมีคนอยากตอบแล้วเอาง่ายๆเลยได้ค่ะจากสถาบันที่สอนนักบินอวกาศนะคะของรัสเซียมีชื่อว่าอะไรคะมีชื่อว่าทันฟังไหมคะมีชื่อของสปิเกอร์คนเมื่อกี้ใช่ไหมชื่อของสถาบันนะคะชื่อของสถาบันเอาให้ง่ายกว่านั้นก็ได้ครับชื่อเดิมของสถาบันเนี่ยนะครับเอาแบบสั้นๆชื่อเดิมของสถาบันเนี่ยคือ Youth Educational Cosmo Center นะครับก็คือ Cosmonaut Training Center แต่ว่าเขามีการเพิ่มชื่อนักบินอวกาศเข้าไปอีกข้างหลังชื่อนักบินอวกาศที่เพิ่มเข้าไปในชื่อสถานที่นั้นในไลฟ์ตอบได้เหมือนกันนะคะมีของรางวัลให้เหมือนกันชื่ออะไรครับคนที่อยู่ที่นี่ในด้านหน้าแมนสเตจก็สามารถตอบได้เช่นกันอะไรนะอะไรจริงๆในหลักสูตรหรือความรู้ที่เราเรียนอยู่ในมัธยมเราก็ยังมีเนาะทุกคนต้องรู้จักอะไรคะลองเดาดูได้นะในไลฟ์น่าจะมีคนตอบถูกแล้วด้วยแหละเราต้องสู้เขาลูกเราเป็นออฟไลน์นะเราต้องสู้เขาว่าเรามาเยือนถึงนี่เลยเราอยู่ด้านหน้าเวทีกลางอะไรคะมี3 คำตอบว่ายูริกาการินถูกไหมคะถูกต้องค่ะมารับเลยเดี๋ยวพี่ออสให้ทั้ง3ท่านอยู่ด้วยกันตรงนี้เลยกับผู้โชคดีนะคะเดี๋ยวพี่ออสขอตัวไปข้างๆก่อนเพราะว่าเรายังมีอีก1เซสชั่นจากจิสตาเช่นกันซึ่งถือว่ามาพูดคุยกับสปีกเกอร์เดี๋ยวมารับตรงกลางนะคะปรบมือกับทั้ง2ท่านที่ตอบถูกด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราอยู่ในช่วงการเสวนาและก็การพูดคุยกับสถาบันจิสตาแล้ววันนี้เรามีซัตเทอร์ไลท์เอนจิเนียร์ทั้ง2ท่านที่ยังอยู่กับเราในช่วงนี้พี่ออสมอบให้กับทั้ง2ท่านเลยค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะเข้าสู่กิจกรรมในช่วงที่2นะคะในช่วงกิจกรรมบรรยายนะคะโดยกิจกรรมแรกนะคะเป็นกิจกรรมนะคะในหัวข้อการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศนะคะที่ส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจนะคะและวิทยาศาสตร์นะคะกรณีศึกษาคุณเดมิสตรีลอสกูท็อปนะคะผู้อำนวยการนะคะของCosmonaut ค่ะ The first presenting is on the topic of economic and science effect from developing space technology, Russian case study, presented by Mr. Dmitry Oskutov from Cosmos. Mr. Dmitry is the Director General of this organization. Please welcome Mr. Dmitry Oskutov. ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Hello, dear friends. Hope you can hear me, and I'll try to start the screen demo. I asked the organizers to provide me the rights to switch on the screen demonstration. Since we're using the Zoom platform. Meanwhile, I will briefly outline what we are doing, what Roscosmos is doing, what it has been doing over the last
several years, several decades. I will say some words about our civil satellite constellation, about the economic effect that it provides. I will also briefly touch upon the topic of our current and prospective launch vehicles. I will say some words about the commercial space flights, the space tourism, which is very promising direction. And I will finish talking about the scientific and educational programs. Well, since I see I still don't have the rights to switch the presentation on, I will just start briefly outlining who we are. Globkosmos has been serving the space industry, the first Soviet and then the Russian space industry for more than 35 years. We are the foreign economic operator of Roscosmos, and we are working very closely with the International Cooperation Department of Roscosmos State Space Agency. And what we are doing, we are providing launch services on different Russian launch vehicles. We're providing Earth observation data, and my colleagues further will say some words about that. Our service portfolio is pretty vast, and it includes consultant services, export control services, some logistics, as well as commercial space flights. We restarted this program recently. We have been tasked by Roscosmos to take care of that. On the slides that I hope you will be able to see a little bit later, you can see the Russian orbital satellite constellation, and it has several dozens, almost 100 satellites in orbit. And I will now try to demonstrate you the screen. I hope you can see it now. Yes. Yes, thank you very much. Thank you. Great. Just trying to switch to the next slide. Yes, this is who we are. This is our service portfolio that I have already mentioned. I will briefly touch upon these items later. So the space systems and the satellites that we do have in orbit today, you can see that they are split in several tasks. We also count 5 modules that the International Space Station has today. And later I will say some words about the Earth observation satellites that we have on orbit. So these are some technical data of the satellites that we do now have today. The Earth observation is a very important task of the state economy. These are manufactured by different enterprises and are working in different orbits, mostly in low Earth orbit. And here are the tasks that can be solved by means of Earth observation using the data and services coming from these satellites. And I would like to stress that this is a very important task, which has not only impact on the state security and territorial integrity monitoring, but also on some very applied tasks such as agriculture management, environmental monitoring, and I believe my friends from TerraTech will say some more words about how the Earth observation data can be used for state tasks. And for Russia, which is a federation, it's very important to manage the GR, the governmental relations, and to talk to local authorities, because these services, they do provide economy of scale, they do provide some more budgetary efficiency, which really benefits the population of these areas. Hydrometeorological satellite platforms, also manufactured by different Russian enterprises. These are the technical characteristics. You can see that they're working different satellites in different orbits as well. The sun-synchronous orbit, which is the low Earth orbit, the geostationary orbit, which is much higher, 36,000 kilometers, and Arctica M is working on the highly elliptical orbit. This slide shows you the telecommunication platforms. The telecom is a very important sector of the state economy, and these 2 platforms that are manufactured by also one of the leading Russian satellite manufacturers. They're used for telecommunication satellites.
And they're using the most recent developments which are available on the aerospace market. The navigations, this is something that we're using every day, and the Russian global navigation satellite system is the only system that provides access to the civilian global positioning signal in the two frequency bands, L1 and L2, to consumers around the world free of charge. You can see we have two main types of the satellites. GLONASS-M was launched in 2003, and the more sophisticated version, the more lighter but the more efficient version of the satellite, the first launch date was in February 2011. So these are some services that are provided by the navigation satellites. You see, they also have a very good scale effect on the economy of our state and on the international level as well. The personal communication satellite system, GONETS, we also have a presentation today on this system, I believe, so I won't stop on it. And finally, the multifunctional space relay system, which consists today of 3 Luch satellites. They're placed into the geostationary orbit. One of the very important tasks that they're doing is to provide the data retransmission from the International Space Station, from the Russian segment, to the ground control centers, as well as information from the low orbiting satellites to the ground receiving stations. Very capable satellites in the GEO. Now, one of my favorite parts is the Russian launch vehicles. Several words about what we have today. The Angara 1.2 LV is, hopefully it will have its next flight pretty soon. Also, you can see the Soyuz launch vehicle family. The Soyuz 2.1B has a modified third stage engine, and Soyuz, another one, you can see a piloted version with a small tower on the top. It is an emergency escape system. This is a piloted version of the Soyuz rocket, a very robust and reliable rocket. And the mighty Proton, which is the heavy launch vehicle, it will have its next flight by the end of this year, hopefully, and it will be gradually phased out by the newest Russian launch vehicle, Angara A5. We have seen already some great shots and great videos today of this LV. These launch vehicles are launched from 3 Russian spaceports, and Soyuz is launched as well from the Guyana Space Center in French Kourou. It is managed by our partners, Arianespace, European launch provider. And some words about the Prospective launch vehicle. One of my favorite projects is the Soyuz SPG. This is a Prospective methane-powered launch vehicle, a reusable launch vehicle. It will have a reusable first stage, and it should be launched from the newest Russian spaceport, the Vostochny spaceport. For the first time in Russia, this launch vehicle is developed to have a specific launch cost. It will have a 5-meter payload fairing and a fully automated launch pad, so people won't be involved in any operations on the launch pad. The Soyuz 5 is a joint project between Russia and Kazakhstan. It is a more powerful launch vehicle capable to carry 17 tons of payload to the low Earth orbit. Its maiden flight is supposed to happen by the end of 2023. Then we'll have an Angara A5B launch vehicle, which should have a hydrogen-powered third stage. And finally, the Super Heavy launch vehicle, which is will be used not only for flights to the moon, but also to carry some very heavy payloads to the low Earth orbit that could be assembled there potentially. So basically speaking, by the end of this decade, we shall have a fully new line of launch vehicles, and those LVs will be able to take off from the Russian territory. Some words about the human space flights, which is a very promising area. You can see here the timeline of the space flights starting from 1961, and we're celebrating this year the 60th anniversary of the flight of the first man into space, Yuri Gagarin. But for GlovCosmos, another very important date is 1990, when the Japanese journalist Toyohiro Akiyama flew
to the Mir station under the Glove-Cosmos contract. Although he paid not from his own pocket, he was paid for this flight by the Tokyo Broadcasting Corporation. So ideally, the first space tourist is considered to be Dennis Tito, who flew to the International Space Station in 2001. Since then, there were a number of commercial space flights, and today we are returning to this task. Why Glove-Cosmos? Because we have been coordinating international human spaceflight projects since 1985. We have a skilled team, and we are taking part today, in fact, in some human spaceflight programs. We have been working with the United Arab Emirates for the first astronaut flight to the ISS, and we're working today together with our Indian partners on the human space program Gaganyaan. Today, the space flights are being made to the International Space Station. It is growing. We have launched a new module to the Russian segment, Nauka. It is the multi-purpose laboratory module. It was launched just this July, this year. We are also expecting to launch a nodal module, Prichal, to ISS by the end of this year. So you see that the International Space Station is growing. We hope very much that it will be working at least until 2027, 2028, maybe longer. But the task to establish more robust space economy in the low Earth orbit is a valid task for all of us, and I believe for the whole space industry in the world. And some words about the scientific activities that we have been working on, and we will be ready to provide autonomous space laboratories in the next years for microgravity research and maybe for biomedical experiments in space. Since not only professionals but tourists are flying today to the ISS, they are also interested in working on some scientific programs so that their flight won't be in vain. And we also provide expanded proposals for different experiments aboard the International Space Station. And finally, just some words about the Russian Space Observatory. This is a great scientific project, international scientific project, I would say, because the Space Observatory is carrying a European module, scientific equipment. We launched it just 2 years ago, and in several months it reached the Lagrangian point. This is, basically speaking, the point between our Earth and the Sun with the minimum gravity influence on the spacecraft. And today it has already delivered some very interesting scientific results. And in fact, this is the most interesting point for scientists when the spacecraft has been launched into space and starts working. So we see, and we hope to see even more scientific results from this Spectre RG scientific laboratory. Finally, this is the slide where you can see some educational programs that we provide from the most prominent Russian universities. Probably the most famous one is the Lomonosov Moscow State University. It provides educational programs. Probably most interesting for you would be Earth observation systems and remote sensing and space map making, some applied technologies and applied knowledge that could be used for practical purposes. And Samara University educational programs. Samara is a city well known because this is the place where Soyuz rockets are being built and manufactured. So this university also provides very interesting and sophisticating educational programs, starting from 1 week training and 1 month training program, 120 hours with lectures and practical classes. So I would stop here and pass back the floor to the organizers. I hope to have some more concrete projects with your country, with Thailand, and we are hoping to provide the best services possible, beneficial for our nations. Thank you very much. Thank you. Thank you very much, Mr. Dmitry Oskuzov, for the overview of the Cosmonaut.
So we see that Graph Cosmos operates almost 100 satellites actively, and you have provided launch service from very small payload up to a very big payload. So right now, I would like to have the Q&A session. Let's start with the audience. Ms. Paripat, can you ask the question from the audience? ค่ะสำหรับผู้ชมนะคะมีท่านใดมีคำถามไหมคะสามารถสอบถามได้นะคะจากคุณเดมิสตรีค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะมีไหมไหมคะถามภาษาไทยได้เลยค่ะครับถ้ามีความสนใจที่จะไปเรียนเกี่ยวกับด้านสเปซที่รัสเซียนะครับเราต้องเตรียมตัวยังไงไหมครับเขาสอนเป็นภาษารัสเซียหรือว่าเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลที่แบบใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารครับถามเรื่องทุนการศึกษาด้วยเลยไหมคะเมื่อกี้สไลด์ล่าสุดได้ครับทุนด้วยก็ดีครับว่าแบบจะสมัครอะไรยังไงครับได้ค่ะ Mr. Dimitri, so we have one question about the educational program. So in the very last slide, you present about the Cosmonaut University. So the audience asked that what kind of training you provide and how to apply for the program. And also, do you have the scholarship program or a partially funded program or not? Yes, thank you very much for this question. And we know that educational programs are probably in the top 3 of the requests that we are receiving from our foreign partners. Starting from the scholarship programs, we are working with the Ministry of Education of the Russian Federation to provide some limited, but to provide some funding for foreign students. Normally, we have to have intergovernmental agreements to carry out such programs in place. To of the Ministry of Education, and to be more precise, address Glove Cosmos as the point of contact, and you can see the contact is on the screen now, I believe, and we will make sure we will talk to the universities directly to see what scale of the program we can provide that would suit your personal needs or the needs of your university. I forgot to say that the classes are provided in English. We can also look at some other options, but ideally it should be Russian or English language. So yes, we can handle this issue, and I invite you to address Glove Cosmos to see what we can do for you. Thank you very much for the question. Thank you very much. Such a promising answer. So let me translate in Thai. คุณดิมิทรีบอกว่าทุนการศึกษาเนี่ยตอนนี้เขามีแล้วแต่ว่าเป็นทุนจากรัฐบาลรัสเซียนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะให้เยาวชนในประเทศเขาก่อนแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลไทยกับรัฐบาลรัสเซียเนี่ยมีความสัมพันธ์ความร่วมมือกันอยู่นะครับก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะทำเรื่องส่งผ่านทางสถานทูตไปยังกราฟคอสมอสนะครับในการจัดอบรมให้นะครับแล้วเขาก็สามารถอบรมเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับแต่เขาก็ encourage ว่าเราก็ฝึกภาษารัสเซียไปด้วยก็จะได้ทั้งสองภาษาแล้วก็รับรู้ความรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับว่ารัสเซียเนี่ยก็เปิดรับความร่วมมือนะครับแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ค่อนข้างเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอวกาศนะครับให้กับเยาวชนทั่วโลกนะครับMr. Dimitri, so I think we have a time for only this question. So in the next opportunity, maybe some of the audience will contact you directly to the Graph Cosmos or pass the question to GISTDA to forward to Graph Cosmos. So I would like to thank you again on the presentation of the overview of the Graph Cosmos, and hopefully we will see the first Thai student
being trained at the Russian Federation in the near future. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. ค่ะและในหัวข้อถัดไปนะคะที่จะบรรยายต่อจากนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการทำงานดาวเทียมสื่อสาร GoNet นะคะที่คุณเดเมสตรีค่ะได้กล่าวนำไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะโดยจะเป็นการบรรยายนะคะโดยคุณวาเลนตินคาซินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะของระบบดาวเทียม GoNet ค่ะ So we have another presentation on the topic of capabilities of the communication satellite GoNet, presented by Mr. Yixin Valentin. He is the marketing director of the satellite system GoNet. Please welcome him. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ Sorry, we can't hear you. We lost your sound. Could you ensure the mic is on? Yes, once again. Yes. All right. Is it okay now? Yes. Yes. Please continue. Great, thank you. So hello again, dear participants of our meeting. So I'm going to present one of Roscosmos satellite systems. It's low orbit GoNet system. And let me put on our presentation. So can it be viewed? Yeah. So I hope you can see our presentation. So GoNet satellite system is a low orbit satellite system, which is used to provide communication channels all over the globe, both to mobile and stationary objects. And the market focus of this system is where there are no communications provided by terrestrial means, 2G, 3G, or 4G, or even 5G. And our system provides data transmission of GPS or GLONASS positioning data. Also, we can provide personal messaging and new one M2M and IoT satellite channels in such applications. So if speaking about the constellation, we have 12 low orbit satellites, GoNets M. They are placed on 4 orbit planes. Each plane consists of 3 satellites, and they are constantly rotate around the globe at a very high speed, at about 7.1 kilometer per second. And the communication session is carried out when a subscriber is in the service area of a satellite, which is about 5,000 kilometers in diameter. So a subscriber can send information to satellite and receive information from the satellite. And in this approach, the communication session is carried out. Our constellation is constantly renewed, and it's filled with new satellites. And in years 2019, 2020, we had 2 successful launches, and our constellation was renewed with 6 new spacecraft. So it is fully operable and capable of providing services all over the globe. To provide communication with public networks and internet, we use our ground infrastructure. It is located in the territory of Russian Federation, and all our 7 regional gateways are operable, and they are used to provide communication exchange with satellites. If a subscriber is outside the territory of Russia, it means that a satellite just gets information from this subscriber and carries it to one of these regional stations, where it is put through to the internet. To get the services of our system, our subscribers have standard subscriber kits. Generally, it consists of a satellite modem
it is here, and one of satellite antennas. We use both mobile and stationary antennas. And one of very important features is that you don't have to point this antenna to the satellite signal. So it is omnidirectional. So it is available from any angle and from any direction, whatever satellites may be going towards it. The weight of kit is from 0.7, 4.2 kilograms. It depends on computation. And we provide serial interfaces to make easier integrations into our customers' solutions. Each our customer gets its personal account, and in here you get into our satellite subscriber portal, customer portal, where you can view all the messages you receive and want to send to your all the subscribers. Also, you can make an FTP exchange if you need to receive so-called raw data. Also, if you have a mobile subscriber, a mobile asset, you can see it on the map. It's a special service. And also you can send messages to email and mobile devices through our satellite subscriber equipment. Our services are demanded in areas not covered by terrestrial communication networks, and one of the fields is vehicle monitoring. If you install our equipment on, for example, a vehicle, you can send a vehicle position to your monitoring center. You can receive telematics data or some information about road conditions or maybe accidents or even SOS signal in case of serious emergency. The same or similar application is monitoring different kinds of ships, both river and sea ships. We have special ship terminals which are widely used in Russia and in other regions. So we can insert this ship station on a ship, and also you can track its position along the entire route. You can send alarm messages or personal messages from a crew. Also, this kind of equipment has special protection from sea fog and high humidity. We are now developing a new satellite product, electronic navigation seal. It will be used for monitoring unauthorized access to vans and rolling stock. And by using such satellite seal, you will know if there's been a theft on a rolling stock and the van has been broken, for example. Also, you will also always see where your van and your cargo is. And also you will be able to get some telematics information about the conditions and transportation of your cargo. And of course, it can be done anywhere in the world. For monitoring, logging, and forestry equipment, we have developed and use hard and software complex SCADA. It's a comprehensive solution to monitor location and condition of logging equipment. By using it, you will be able to know your equipment positions, because they are always used in very remote regions where where there is no good coverage of terrestrial networks. It makes your logistics more effective and work schedules as well. You can see downtime, rest, moving along the route, and things like that. Also, personal messaging and SOS signals can be sent. For stationary objects, we've developed new solutions for remote monitoring of energy solutions and energy resources. For this, a satellite GONET's terminal is integrated with radio wave level sensor, and you can see what level is in your tank, in a remote tank. It is demanded in oil and chemistry industry
for storing facilities, at dwelling facilities, at objects like dams, for example, to prevent, for example, floods, which is very important in a contemporary world, or in agriculture. For personal communications, we have two products. First is GONET's case. Here we have a case in which there is an integrated GONET's terminal. You can see its antenna here. And at the same time, it has a Bluetooth access point. So the subscriber can use a mobile application and access this access point via this application and receive and send data through GONET satellite system. It may be messages, alert messages, or files. It's another kind of personal equipment. GONET's rescue is the same like GONET's case, but here another option is added. In automatic mode, you can track your position. For example, if it's a forestry, if it's a team working in a remote region, you can see all the time on a screen where this team is, which is very useful. So to sum it up, I would like to say that GONET system provides flexible integration into many customer solutions. It's available, so it's significantly lower in terms of costs in comparison with other satellite operators. And it is provides satellite channels for IoT and end-to-end solutions, very widely spread now. And in this respect, it can be easily integrated into any digital economy of a country. As I said before, GONET provides 100% Earth coverage, which is very useful for countries where there are remote regions and no efficient coverage of terrestrial networks. And finally, we provide high data security to assure your confidentiality. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Mr. Yishin Valentin, for the very in-depth technical presentation of the potential use of the GONET satellite system. So, Ms. Paripat, could you ask the audience whether they have the question? If not, I already have the question. โอเคค่ะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะจากทางผู้ชมค่ะงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ If we don't have the question from audience, I do have one question. So, Mr. Yishin, so we see a lot of application, you have to send data through the regional gateway. So have you ever considered have the ground station outside Russian area, such as you have the ground station at GISTDA, Thailand? Would you consider to have another ground station outside Russia? Actually, it's a very important issue, but I think to answer this question, we have to have some consultations with Roscosmos and with other authority organizations inside Russia. Maybe I'll put it down and transfer it to coordination authorities, if you wish. Because it's not an easy question, and I don't think that I have an authority to answer it right away. But we will, of course, process it further. Thank you for your question. All right, thank you very much. Let me translate quickly to Thai. ผมได้ถามคำถามว่าแอปพลิเคชันนี้ครับจะต้องใช้งานผ่านสถานีภาคพื้นดินนะครับแต่ที่เขานำเสนอมามีแต่สถานีภาคพื้นดินในประเทศรัสเซียก็เลยถามว่ามีโครงการที่จะจัดตั้งสถานีภาคพื้นดินนอกประเทศรัสเซียไหมอย่างเช่นในประเทศไทยนะครับก็ได้คำตอบมาว่าเขามองเห็นว่าอันนี้แหละเป็นจุดอ่อนของระบบนี้นะครับที่ไม่มี ground station นอกประเทศรัสเซียแต่ว่าเขาไม่สามารถให้คำตอบได้ทันทีว่าจะจัดตั้งนอกประเทศได้เร็วๆนี้หรือไม่นะครับแต่เป็นปัญหาที่เขาเห็นอยู่ว่ามันเป็นข้อที่ควรปรับปรุงแล้วก็ต้องรอทางผู้มีอำนาจนะครับพิจารณา
ก็อย่างน้อยวันนี้เราก็ได้เสนอแล้วว่าประเทศไทยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะครับที่จะตั้งสถานีภาคพื้นดินของดาวเทียมโกเนสนะครับค่ะคิดว่าไม่มีคำถามจากผู้ชมทางด้านนี้แล้วนะคะคิดว่าน่าจะเข้าสู่หัวข้อถัดไปได้เลยค่ะ Okay, Mr. Yishin, I think we don't have any other question regarding the GONET satellite system. So thank you very much for your presentation. Thank you very much for your attention, dear friends. Thank you. Thank you. ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นหัวข้อเรื่องการแก้ปัญหาเชิงพื้นที่นะคะโดยการสำรวจนะคะและวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเชอร่าเทคนะคะจากคุณไมเคิลเบิร์สกินนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายนะคะเทคโนโลยีสำรวจนะคะในระยะไกลนะคะจากบริษัทเชอร่าเทคค่ะ And now we will have one last presentation of this afternoon session on the topic of TerraTech Geoinformatics Solutions based on Earth Remote Sensing Data Analytics, presented by Mr. Mikhail Viroskin, Head of Remote Sensing Department of TerraTech. Hello everyone, it's great to be here. So I'm going to talk a little bit about remote sensing technology and how it can be used for the benefit of the government and society and business in the country. So a few words about TerraTech. So we are a commercial operator of Russian constellation of remote sensing data and provide digital services based on this data. So we essentially make analytics based on the imagery that satellites capture. And as many other companies in the world, we are heavily implementing image recognition and AI networks and artificial intelligence to provide the best services for our customers. So what we are doing today is a little bit more sophisticated than what it used to be before. Beforehand, people used to work by hand and just look at the image and tell what's on it and make like maps or thematic representations of what is on the image. But today we're working with different state-of-the-art technology and to improve image resolution, to create better viewing experience for the customers of our data. So you can see some examples of how imagery can be improved in quality, as well as provide better fidelity and quality of the picture. These are some of the algorithms we're currently working on. And also this helps us to segment what is called segment. Yeah, so automatically detect different types of surfaces on the Earth. So here you can see how algorithm has separated clouds, shadows of the clouds, and haze, and different types of forests and fields and towns and different types of surfaces on the Earth. So this is very helpful to provide quick mapping of the areas that are under heavy changes, which is many types of in different states all over the world. And you can see how we can use this algorithm to even slightly remove the effect of haze and improve image quality. So those services are in the data flow, right? So they are implemented to provide better source or initial data from the satellite. But what we are actually more interested in and are working with is actual applications of the data. So how can it be helpful for the economic benefit of the country? And for that, with Roscosmos, we have been developing a system which is called Digital Earth. It has a wide range. It includes 7 different services for different uses, like in construction or ecology or forestry or agriculture and emergencies and different other applications. There are about 28 different products that customers can order from this system. And it has 2 types of interfaces, right, for a specific customer who is working with the data later on. They can see the imagery and they can see the analytics that the service provides. And then for the governmental authorities,
there is a different interface where they can see the breakdown of what is going on in the subject where they are working. So they can gather all the data on different issues that they have ordered before, and see the overall statistics on goings on in the area. So these are some of the examples of how AI can help us and make it very quick delivery of products. So we can detect buildings, and we can detect areas where mining is being provided, or overgrown areas and fields, and in forestry we can detect forest cuts and things like that. So for example, how it's helpful. With buildings, you can detect, take imagery that has been captured some time ago and take a new imagery that has been just captured. And you can see new buildings that have appeared, and that information can be the area is developing. And it's very useful not only to the government, better civil construction, but also to businesses to open new shops or banks or any other types of services that can be provided to the population. So for construction, satellite imagery provides a wide range of applications for construction, because when you're using high resolution imagery that can be captured by satellites, you can even detect different types of materials that are being used, and some types of specific vehicles that are being used as well. And this can be used to detect activity of companies that are working on construction projects. So if you are outsourcing some of the work, you can actually control what is being done by the outsourced company. For agriculture, it's a very wide range of applications. Using AI and using traditional algorithms, here you can see this is an index image. So the data has been specifically processed into an index image, which showcases how active is the vegetation on the fields. And that can be used to then forecast how good is going to be the yield on these fields. And then using AI, we can also detect what type of crop is being produced on these fields. So it's very useful. And also we are using AI, how I already pointed out that we can use overgrown areas. So we can also detect areas that are being currently worked on, like which area is being plowed and which area is overgrown. So you can detect where there is not enough control, or maybe subsidies are not going the right way. Similar tasks can be performed with forestry as well. And not only forest cuts, but forest types can also be determined using AI that we have been developing for a few years. And this is all sorts of helpful, not just for forest management, but also for investment, where you can combine this data with also infrastructure information that is available. For example, you know roads that are in the region, but you're not sure if they are up to date. So you can use satellite imagery to update the road network, and then understand which of the forest areas are more interesting in terms of investing into development there. Emergency is one of the most important applications of the satellite data as well. And we have been working a lot on the services that provide help with disaster relief and actually monitoring the activities in the areas of, for example, flooding. In here you can see the area has been heavily flooded, and you can see all the different types of buildings that AI has detected that are now being flooded, and they're discerned by type. So you can see which of them were residential, which of them were industrial buildings, and that can already be used for disaster relief management. As well as another very interesting application of data, because of the massive archive of the satellite information that is available to the world, we can see which areas are being constantly flooded over the years, and we can see if there are still people building in those areas. And we have detected several of such cases in Russia where, and all of those people, they are actually asking government for help afterwards. So it's a very interesting tool for both banks and for governments as well.
So another application is about environment and ecology. This one is a little bit different because we're using not just optical data, but also what is called SAR. So it's satellites with a radar system. So it's not using optical imagery, but it's rather sending a radar signal to the Earth's surface and then receiving it back. And it's very helpful because you can see oil spills, for example, in the water, and all sorts of different other interesting activities on Earth. Like, for example, you can detect when the Earth's surface is moving a little bit. So it's very precise. It provides up to millimeter precision. So if there is like a production facility and you can detect using this technology if there is an upcoming emergency maybe because the Earth is not behaving the right way. There are all sorts of different applications with optical imagery for environment as well. On this example, you can see how we can detect chlorophyll in the water, as well as water roiling. These are very helpful for environmental assessment in the area. This one is both environmental and production based. So in many countries, natural resources exploitation is a major production, but also can be damaging to the environment. And here you can see how gold mining is being done using dredges. So it's kind of devastating to the nature, and we can detect that. And finally, all of the solutions that I've been talking about for the last minutes, they can be viewed in VR. So we have actually developed our own VR platform that is very helpful both for education and for planning, maybe training of the personnel, because you can model situations in real like modeled on the satellite imagery environment. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Mikhail Viroskin, for the in-depth geoinformatic application from the remote sensing data. So we see the huge potential and potential use for having the satellite imagery combined with the artificial intelligence algorithm. So, Ms. Paripat, do you have any question? Yes. สำหรับในส่วนของคำถามนะคะคือมีคำถามนะคะจากทางเพจ GISTDA นะคะที่มีคุณพัทธิราพรนะคะถามมานะคะว่าถ้าเกิดเห็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะและเห็นเสมือนว่ามีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากทางอวกาศนะคะจะบอกคนที่โลกยังไงนะคะซึ่งคำถามเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับที่ทางผู้พรีเซนต์นะคะได้นำเสนอไปนะคะว่าเราสามารถเห็นภัยพิบัตินะคะจากการใช้โทรเทคนะคะเทคโนโลยีโทรเทคเนี่ยในการวิเคราะห์ภาพถ่ายมาดังนั้นคำถามนะคะที่จะถามนะคะก็คือถามว่ากรณีที่ภัยพิบัตินะคะเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมหรือ flooding นะคะในพรีเซนต์นะคะใช้เวลาวิเคราะห์นานแค่ไหนนะคะแล้วก็จะสามารถทันต่อเหตุการณ์หมายถึงเป็น real time ได้แค่ไหนค่ะ I have one very good question from the live feed on the Facebook. So, in case of the emergency response, such as flooding, right now Thailand have the flooding issue. How quickly the TerraTech system can respond and give the useful information back to the disaster management team, such as if we have the huge rain today and it have flooding on specific area in Thailand. How quickly the TerraTech can provide the informative information to better manage the disaster? Yeah, that's a very good question actually, and comes up quite often. Actually, for disaster management, Roscosmos has a very specific team that is working for it. It's actually integrated into the international coordination union, I guess,
which is specifically made for disaster relief. So everything related to disaster management and disaster relief is done through that team, and I think they're delivering data pretty quickly. I can't really tell on the specifics of how fast it happens. It depends on the satellites that are currently over the area, but it happens in a matter of hours. All right, thank you very much. This is very good news. Let me explain to audience in Thai. คุณมิคิวนะครับตอบกลับมาว่าที่ประเทศรัสเซียเนี่ยการจัดการภัยพิบัติเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเขามีหน่วยงานโดยเฉพาะในการจัดการภัยพิบัติเลยแล้วทางเทราเทคเนี่ยก็ซัพพอร์ตข้อมูลโดยทั่วไปที่เขาช่วยซัพพอร์ตเนี่ยสามารถส่งข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็นับว่าถ้าเกิดฝนตกตอนนี้เลยนะครับตอนเย็นเนี่ยเรามีภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยเราก็สามารถเอามาวิเคราะห์แล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาแล้วก็อพยพผู้คนที่จะเสี่ยงประสบภัยน้ำท่วมได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางประเทศไทยเนี่ยก็รับรู้ถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีอวกาศนะครับแล้วเราก็กำลังพัฒนาแพลตฟอร์มแล้วก็สนับสนุนข้อมูลช่วยเหลือการจัดการภัยพิบัติน้ำท่วมดังที่ GISTDA ก็ได้ทำอยู่ในขณะนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณมิคิวนะครับMr. Mikil, thank you very much for your presentation and insightful answer. So thank you again, and I think we have come to the end of this session of the 60th anniversary of the first human spaceflight session. ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณนะคะผู้ร่วมฟังบรรยายนะคะทั้งทางที่นี่นะคะแล้วก็ทางผู้ชมทางไลฟ์ฟีดนะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอธิวัฒน์และน้องปริพัฒน์นะคะจาก Satellite Engineer GISTDA ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะวันนี้เราได้ความรู้แน่นเลยทีเดียวนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลความรู้รวมถึงการบรรยายพิเศษจากเหล่าวิทยากรจาก GISTDA ที่เชิญมาผ่านทางระบบทางไกลแบบนี้จะทำให้น้องๆนะคะได้มีแรงบันดาลใจแล้วเราอยากเห็นนักบินอวกาศคนแรกของประเทศไทยนะคะในอนาคตอันใกล้พี่โอเชื่อว่าทุกๆองค์ความรู้ที่ได้รับนะคะไม่ว่าจะเป็นจากองค์กรไหนจากภาครัฐและก็เอกชนต่างๆนั้นสามารถทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้น้องได้มีความคิดสร้างสรรค์ในการต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆมากมายเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆนั้นถือได้ว่าในปัจจุบันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันการทำงานก็ดีหรือว่าการขับเคลื่อนประเทศพัฒนาโลกของเราให้ดีขึ้นแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นซึ่งทุกปีเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนทั้งในและก็ต่างประเทศมาให้ความรู้รวมถึงมาจัดเทศกาลดีๆแบบนี้นะคะซึ่งเรามีทั้งหมด11วันด้วยกันวันนี้อยู่กันวันที่2กันแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามของเราทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะคะกับ NSM Thailand เว็บไซต์นะคะ thailandnstfair.com รวมถึงใน Facebook กับ NST Fair Thailand นะคะซึ่งน้องๆสามารถติดตามได้เช่นกันทุกวันเราจะมีกิจกรรมต่างๆแล้วก็ปีนี้ของรางวัลก็ไม่น้อยหน้าใครที่สแกน QR Code ตั้งแต่วันแรกหรือจะเป็นวันนี้หรือทุกๆวันนะคะจะมีมาสคอตจะอยู่ที่นี่ด้วยนะคะลุงมาร์ตี้กับพี่ลูน่าและเหล่าผองเพื่อนใน Facebook หรือว่าในเว็บไซต์หรือว่าที่นี่นะคะท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อตามหาแล้วก็ถ่ายภาพกับเหล่ามาสคอตเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นลุงอาร์ตี้เป็นเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นพี่ลูน่าและอย่าลืมนะคะในการโพสต์รูปลงไปในทางสาธารณะหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook ก็ตามแต่อย่าลืมเขียนแคปชั่นด้วยแล้วก็แฮชแท็กCatch me if you can นะคะเรามีของรางวัลหลายต่อหลายอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ iPad mini ก็ดีเรื่องของ voucher แล้วก็ตั๋วการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆด้วยเช่นกันทุกวันก็จะมีการมอบรางวัลให้เช่นกันแล้วก็สำหรับกิจกรรมต่างๆที่นี่นะคะเราจัดกันที่ Impact เมืองทองธานีฮ9ถึง12ทุกวันจนถึงวันที่19พฤศจิกายน9โมงถึง6โมงเย็นเวทีกลางก็จะมีกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสวนาการแสดงของพี่ๆเหล่าศิลปินรวมถึงนะคะจะมีเหล่า
องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนมาสลับสับเปลี่ยนให้ความสนุกกับเราบนเวทีแห่งนี้แล้วก็เรามีสินค้าพิเศษในการจำหน่ายซึ่งเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องสำหรับขยะน้องๆที่มานั่งชมหรือว่าท่านผู้ชมที่มารับชมกับเราหรือว่าอยากจะมาเยี่ยมชมกับเรานะคะหากท่านมาที่งานนี้อย่าลืมนะคะทั้ง9จุดรอบๆฮอลล์ของเราทั้ง4ฮอลล์เนี่ยจะมีจุดแยกขยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศษอาหารขวดแก้วขวดพลาสติกนะคะถุงต่างๆขยะต่างๆสามารถแปรรูปแล้วก็ทำให้เป็นสินค้าอื่นได้อีกในอนาคตใครที่อยากจะรู้อย่าลืมว่าหากมีขยะในมือจะเป็นถุงพลาสติกหรือจะเป็นเศษกระดาษก็ได้นะคะอย่าลืมไปตามจุดต่างๆก็คืออยู่รอบๆของฮอลล์ของเรานี่เองรวมถึงสินค้าพิเศษเรายังมีสินค้าที่จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้รู้จักกันนะคะช่วงนี้เรายกให้กับช่วงนี้เลยกับ Product Showcase เดี๋ยวเรียนเชิญคนสวยเลยนะคะเชิญค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ววันนี้น่าจะมาเย็นนิดนึงนะคะต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะเข้าสู่ของบูธ STI Product Showcase ซึ่งในวันนี้เป็นประจำทุกวันนะคะเราจะมี Product ที่เราใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็งานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งบูธของเราอยู่บริเวณด้านขวามือของทุกท่านนะคะก็จะเห็นว่าเรามีทั้งหมดอยู่4โซนหลักๆค่ะโซนแรกเป็นโซนของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มโซนที่2เป็นโซนของเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องแต่งกายโซนที่3นะคะก็จะเป็นสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารและโซนสุดท้ายนะคะจะเป็นในโซนของใช้และก็ของที่ระลึกค่ะทั้งหมด4โซนนี้นะคะประกอบไปด้วยทั้งหมด4ภาคในจังหวัดในประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางและภาคอีสานภาคใต้ค่ะการพัฒนาคุณภาพวัตถุดิบนะคะการพัฒนากระบวนการผลิตและการพัฒนานวัตกรรมการผลิตนะคะการออกแบบการบรรจุภัณฑ์รวมไปถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าสู่ระบบรับรองมาตรฐานและการออกแบบพัฒนาเครื่องจักรเพื่อการผลิตนะคะสำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วก็ SME ด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้มามือเปล่านะคะมนเองก็จะมีผลิตภัณฑ์ซึ่งถือได้ว่าเราใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็งานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะวันนี้หยิบยกเอามาในโซนของสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนั่นก็คือสบู่นะคะซึ่งสบู่ตัวนี้ค่ะเป็นสบู่สารสกัดจากฟักข้าวพูดถึงฟักข้าวต้องพูดถึงในเรื่องของความขาวแล้วก็กระจ่างสดใสวันนี้นะคะใครที่อยากจะได้สบู่ที่เป็นสมุนไพร 100% ค่ะนอกเหนือจากการโชว์เคสแล้วเรายังมีการจัดจำหน่ายด้วยใครที่อยากจะได้สินค้าทั้งหมดภายในบูธนะคะก็สามารถที่จะออเดอร์ได้หรือซื้อในบูธได้เลยนะคะซึ่งสบู่ตัวนี้ส่วนประกอบสำคัญค่ะนั่นก็คือหัวสบู่กิสลีนและสารสกัดจากฟักข้าวซึ่งเป็นการนำสมุนไพรไทยมาเป็นส่วนประกอบของสบู่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียนะคะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าผลผลิตของสบู่นั่นก็คืองานวิจัยนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราเป็นงานวิจัยแล้วก็เทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมค่ะทั้งหมดนี้เราได้รับรองนะคะมาตรฐานจากอว.ด้วยและที่สำคัญนะคะรวมไปถึงทางด้านของราคาที่จับต้องได้นอกเหนือจากการที่เราโชว์เคสแล้วนะคะปกติแล้วผู้ประกอบการจะเดินทางมาเองแต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 เป็นในรูปแบบของ New Normal ค่ะเราก็จะมีการโชว์เคสแล้วก็การจัดจำหน่ายแบบแพลตฟอร์มใหม่ใครที่อยากจะได้สินค้าที่เราใช้นวัตกรรมทั้งหมดภายในบูธวันนี้มีประมาณ 30-40 บูธด้วยกันทั้งหมดอยู่4โซนและถือได้ว่าเป็นสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศไทยเลยเหนือกลางอีสานใต้ยกมาไว้ที่นี่แล้วอยากจะให้ทุกท่านได้ไปรับชมด้วยนะคะวันนี้ฝากกันไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเจอกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของสินค้านวัตกรรมงานวิจัยและก็เทคโนโลยีกับบูธ STI Product Showcase นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ STI Product Showcase ค่ะที่นำสินค้าได้ดีมาให้กับพวกเราได้รู้จักกัน